An tasmont fromet, Paul Armeur. Deut mad e bet an nons. E c'hoant ivinek e me anno. Maron a bawe un nebeut devechou. Kavet e moi me maro war an ent. Evet moi kalz a hed an nons, bet e gre, hag ede oa me hartan a bender voger, pa van o tistreid ar ger, di war diz. Tribloa war nugen e van epkin. Trum e voe me zremen van. Ne van ket jomet war al l'air, pa va be falchet me buez din. Ne van ket vi sellet ouz me c'horf ki ga geskern gwalaozet a leun a oad. An nar a santi da maro a voa abeg me zerhaden matrer. Re yaouan ke oan vi kuita d'ar bed. Re blijus e voa bet ar vu e bet e kin. En den yaouank leun a startigen e van bet, leun a youl, kalz raktresou gantan en e ben. E don o pa westa pout me eil aoutregez er skolveur hag leor a va ganen war ar stern. Feukus e oa e chui e vuek en abred. Ur c'horf all a meus i viziken, unan ep kik nag eskern, ur c'horf dam dreuzvelus a skan eston. Ur c'horf hag a c'hell a treuji an danvechou kalet kenez a tra. Gwist ie de baka krog en trao hag o lakat de fival. Ne velan ket meus reit. Lavare deve fe emaon o nijal a rezon douar pa strivan de gerzet evel gwechal. En tasman, on de vea. Strani a ran diouz nons, pel diouz an distera goulou. Non ket vi gouzanv ar sklerigen ken. Digas ara ar sklerigen ur santad poazadur em c'horf neve. En dan valigen en em gavan brau er control. Pazav an eol e zan de repui en ur haup e fonsen toul c'hor en tornaoud. Ne glaskan ket monet a rampret gant me re e komana. Ne fel ket din, spouron a me mam, me zad, me c'hoarezet, me zut koz, war l'air ar glachar en deus digas et deo me maro di c'hortos. Meur a nozvez diganvez zo tremenet pen em gavan a dol trum gad un tasman all e kreiz ur c'hoat nepel diouz ter penfel de Brest. Hiror eo e gorf eget me ini, skedus e sellou. Neket e heun, ur strolat boudou bin iskis a zeu war el l'air. Boudou kik a geske an hint. Krom o frihir, begek o diouzkouarn. Digrib o bleo rustan. Ur gwiskamant a liou gad ar stroez war o c'hein. Lavare do deus ar goriganet, ez eus un tasman diganvez o vont a go tondre am, e mezan, sklintin e voez. Ur mousroarz ledan war e vuzello. Morvad or ne marvet a koledor e bet an nons. Pio ar hui, ar c'houlennan, plijet o kompren ez eus estregedon o tasman ti ar vro. Gurvan e me anno e mezan. Kont a c'hornadman e oan pemboa ur c'horf kig a geskern, meur a gant zo. Kargedon fe nons de zigemer an tasman chou neve e kumuniez bet an nons. A pio e ar boudouman, ar c'houlennan, en ur ziskouez gant me biz ar goret hag a vuk o sellou taer war non. Korrigan e dint, a respond Gurvan. Pan e veto hag o galoujou hud e ve fereuz, afreuz, e bet an nons. Techet ma ve fe lo deus an tasmanchou de glask sponta ar e veo. Arabat chom am, e mezan war l'air urzia d'ar goriganet devant kuit. Ruzel an de, a zeuil dizale, a nemeus ket c'hoant de jom ur vechoupad en ur huin gleuz da c'hortos distro an dan valigen. Mont vont do kas betek bureo an tier da dasmanti. Souez uze, e mezon en ur vont de heul. Miliaj oa dud zo bet o vervel ar vroman e kerz ar c'hanvejou tremenet. A koulskoude, nemeus gwelet tasman bet e a biojou a barzen em gavot gant ar. Ne jom ket kalz tut de dasman ti lerioù goude o maro a zisplege gile. Pedet eve ar braz eus ar e varo devant ur bedal. Ur bed hag a vegret bed an anaon
a nean. A perak n'om ket bepedet nie devant gant an enze. Nous on ket, meur a vartezead en zo. Hervez lod e vefe an ankou c'hargat hag a heulfe piz a reolennou melestradurel. Diver ket e vefe be hon hanno en e listen vid abek ma abek a ne vefe ket deud d'or zamma pa va be falchet or buez diom. Ur vojene war me jonge. Ne be fichiet ar gargze e denbet. Tas manchi ar an tir vro a baouen nous pet kanvet a biskoaz nem eus gwelet un den treut esker no ton ur falch gantan en ezorn da gerhat tud varo vid o c'has d'ar bedal gant ur garigel sterniet ur gazek ken treudal outan. Diomzeriet er skeudenn, ouz peunze. Ma vefe eus an ankou, et teufe, diouz nochou ur prantad, ouz rod stur un traktor d'or e labour gant ur varen falcha. Ma leze lara e kichen ur batis dianket e kreiz un dachen din d'an struiz. Ur vagaz en goz dira parde, et gristin val imogierioù ur gwiskat kinvit teo war izwen. Am e vo kinig dar un ti da dasmanti en deus larat din a bars nigel kuit. Treuji a hand kerkent ar voger parpagno. Ur renkad taolioù koz e koad prinvedet zo adran dei. Tas manchou a zo azedou tovel kemenerien, un nebeut troadorjou a us d'an douar. Kaierou ledan digoret dirazo beba stilo pluen en o dan. Preston do gilau a lardin un an aneo gant ur vouez freiz. Un tasman e de gof en e geineo. Pour belek e zaoulag ad c'haz ur mousroars o skedi war ezrem e stumeur beren. Kaset on bet bedegennach gant a c'hont gurvan e mezon. Lavaret en deus e vo kaet din un ti de dasmanti. Neve marvedach, ad razur. A displeget en eus d'ar lezenou poezusa kumuniez bet an nons? Nen deus ket bet amzer den ober, me zaon. Gwere ne ket e vicher, e me an tasman tort en ur lezel e stilo pluen de gwea war an daol e vi junta e zaouarn. Redet ur gout, da genta all, e o difennet gronz en em ziskouez dira gare veo, war zigarez e bet. Ep aotre ma heien an daol gren, da lavarede kuzulmeur kumuniez tasmanchou breiz. A blamour de ze ne c'hellor tasmanchi ne metier dianez. Aotre d'ar de dasmanti kol skoude, diouz nons, l'erio hag a halbea da remprejet gatud veo e padande. Vel ar berejou, ar mirdioù, pe ar gourmahajo. Gant ma ne zachorket evez ar wardet noz war norvel just. Ne c'hellor ket beaji en estren vro. Ep aotre kumuniechou ar broioù a zeuiochon gant normon enno. A bars kuita da c'hornat e rankor teurel ur zel war garten politik el bet an nons. Ne glot ket, tambet, gadini ar eveo. Un arz, a zo de dreuji de skouer, evimon e bro ar bigoudenet, pe e bro ar baganiz. A stag e be kerneveur, karter Montparnasse, a ginizi kergelen ouz breiz an tasmanchou. Hag evi kaout de lojeiz? Ka edevo un dar. Ne teus ket ar bilo. Stankeo an tir de dasmanchi ar biojou, pe de gen dasmanti, pa lavarin mad. Rak bodet eve an tasmanchou gant nom. Nom ket boudou de jom digenvez me meustra. Ne ket ded hon him kran deus ar rempreji a real da get gant ar maro. Kaset evior de lojeiz tasmantet ga tud diouz o toar evel just. Vel ze ne gavorke re enouus o peur badelez. Mire devet an tir gwella koulskoude vid a re o deus ur vichar, vel don. Vid ar an dibab e rankom o lakat de respond de nebeut goulenno. Asten ara ur follen hag ur stilo pluen. Rededin rei de hot bloaz a lerme gant edigez. Reme maro, ar studioù skoul, em oa kaset eben, ar yezou on gwez de goje el brau. Ar c'hoarioù on bar e gwarne, ar seurtoù zonerez on sot ganto.
Peseur meleganes a gavan an ini Eneusa, Marilyn Monroe, Agneta Folskug, eus trola da ba, pe Paris Hilton. Neus goulen bet diarben ar bouet hag an evacho, an ade. Edet aget ar seurt ezonmou gant ar maro. Neus organ bet em c'horf neve. Un vele e stum ouz hini a c'horf koz kolskode. Un vel ouz an ini a vo jomet gruiche net don an varane an em speret, pa la varin mat. Adka edemeus vel se ar bizbien em oa troc'het o c'hoaig an ur reflusker pa vant pemz ekla. Pas e echuet ganin respond ar goulenno, dre skrid, ero an tasman tort ar follen leuniet de amezegez. Un dasmantez koachiet ledan, parfait di dem jodek. Ne jom ket hounes gwalbel di studi a piz. Treiara e c'hein vet tena ur gardon senik eus un ar bouestou kwad gwerniset renket war a leur boul trenek. Me jom ler ne, eo hag a zo skrivet war ni ga lizer en noustouet, arzel ostum. Anti da dasmanti. Emenezare, emanti be diba bet din. Anti bihan, dian mezege. Saet etre diou dosen o lein din dan vruk. Souezedon ar erioù dirazan. Neket anti dira par, tambet. Neve livet eo ar mougerioù zo ken. Krenet kempen e be a c'harzik en dro da lias, touzet al leton. Treuji a ran ar voger e vi montre. Anat et adare non ket be kaset de dasmanti anti dianez a baoe pel. Skubet e bet al leur, di boul trenet an ar ebeure. Sed an ine, a eslam mouestanno ur vaouez a eus din. Disken a radio dasmantez ragenep din war l'er treuji al lein. Un treut vel ur vaz guisket, iben kofet teo, kuls pontus her hizi liber. Kerkent e roan de c'hod deo me anno a penoz eo be falchet me buez din. Mona eo me anno, a ro an i deo da an eo dizro. Ur mousroarz war i muzello bouedenek. Lachet on bet ur hanvet zo, en un doare Chris Pontus. Di rouzoget gad al laer stal diliat evan ur baourkez impligiad ez enni. Klasket meus gout, pet a voa deut me mentrer de vea, bloave chopellar, vi gelet lavaret e bege menda. Mene meus ket kaet rout bet anea, e ben an nons. A drazur eo be pedet devant da ved an anaon, ur vez eo. Ne gomprenant ket. Perag e rank tu dizrouk vel diom, jom de tasman chilerio ar bet mañ, e skoaz ma hel torfe dourien eus ar eoasa hor oz reus. Yona, eme anno. Eme an ni dreut goze war un ton lirzin. Beuzet on be, tregon lasso, fatet en dour pa van et de gouronka, dig un vez en ur oufik diz ar ampred. Ne voa ket fur mont de neuial e hunan a la varandei. Gwire e mei, me plijout a ra e din kouronka noaz glan en dour mour. A ne c'hellen ket en ober a vel d'an nol, e bea war riskl de gaout un delkastiz gant an archerien. Re eleveziek evan ouspenze vi kredi en ober direktidal. E mar o paouez mervel, a huch mona, dreiste, pe a dra vo de frapakaoz. Plijout a radin kleet penoz e tro an trao e bet a reveo a baoe meus remen van. Sellet a ran ouz an abad en neus kinwel, a len a ran a c'helaouenno, vi klas kompren vel just, me kalz gwell ar eo pa c'heller ur goulenno. A gouzout a ouz ar brezonek? A c'houlen Yona, gant nin, e yez ar vro, et parfet idrem ir voan. Ben on bet e ar skolioù diou yezek betek ar vache louriez, a respontan dei. Dispar a hestlam hi. Lau en braz evo hon na mezeien dosta. Ur c'houplat broiz eo, hag a zo jomet de dasmanchi rivino antifer me van bet an anezi diveo dive a enna. Di c'halegint, a ne ket dez deo skoulmat ar amprejou gant are neve marvet. Ne gompren an ket, e mezon war l'er heulia an diou dasmantez eus an eilzal di ben en ti. Lavarez eus bet din e vefen kaset de dasmanti un ti dianez. A da velet, ne
envalke da l'armand be a dilezet. Un neilan eze, a zisplegiona, e Londres e mar perhenet o jom. Ne on am ne me vi tremen un nebetiz un vechou an. Rededium diloja vel just pas istrond. Dre chans ne rake da randi ou diup diouer da c'houlze eus ar bla e Brest. Kendalc'het evo gad ar gozi wezatar, a l'armona pi de sellet ouz an orolaj istribilet ouz ar voger vein varvel. De dekoulz a releier oa a radio kreiz bez. Skaiara an dasman testeo betek ar salons, vid enaoui ur skin gomzer renket et redioù zelouenik a laouret, war estageren uela ur gomoden ledan e kwad gwerniset. Amman yannik an aod, ke laouener an abaden radio kan va ouusa e bet an nons, a emban ar vouez kleuz a zeu eus ar benvek. Manifestiz o begret en neicher, gad a c'hanerezet nons, ken de halara o syndikat da c'houlen an naotre vide izili da dasmanti ar stalioù kana em gefreek. Tapet job drouglazet, pa va o klask tasmanti letti da remprejet ga kalstud ki ga geskern. Anved en deus e oa ebal o spourona. Kaset kerkent betek ar varnerien. Kondanet bet an tamalad da zougen c'hanvet pad, chade nou pouner goveliet ga koriganet. Emañ tasmanchou por Jeanne d'Arc en inizi kergelen o paouez lida war un ton braz anterkant vet noz a bla o donediges porz balumeta dilezet. Deude ar strolat kanerien brudet, triandu da luskar fest. Un emgleo zo bekaet gad an tasmanchou skosat. Lezet evim ganto da dasmanti o hestelkoz e pad an nan, gant ma ouio ar veajorien vreton c'hoai bignou braz vel just. Ar veaj a dalvezo ar boan. Braus pontus eo ar hestelze. Digoret mare an enskrivadurioù vi kenstrivadek miz bet an nons. Ne vo ket dige meret an tasmantezet be marvet euro 1900. Liou an amz ar brem. Tizout a rai an dan valijen a live pem war skelant tout. Evit e chui e tigas an dar da jonj e man kalagouan o tostad hag evo evlene em vod meur tasmanchou ar vro e kastel tremazan. Peta em vod meur an tasmanchou a c'houlenant kerkent hag e chuet em ban ar c'heleier. Un darvoud eus ar ebouezusa, a zispleg mona. Pan evetan ez a fe kumuni ez an tasmanchou da get e breiz. Un led eo kemer perz en nan, war me jonj. Seul bouezusar eo kemer perz en emvod meur ar blaman, ma vo dilezet ur ouene ga marreien an daoulgren en e gerz, e me youna. Edo skuiz a roue morvan gade garg hag emañ o paouez rei e zilez. Ne felke diom mankout kuru nidigez ur roue neve. Pem kan la so neus ket c'hoarvet un neve lep darvout istorel e breiz an tasmanchou. Milvejou zo voa bekroget de aoza emvojou braz e kalagouan, a gont mona. Kredi a rae tasmanchou an amzer goz e va noz vez kalagouan a c'houls ma kenteuze bed an anaon ga diniar e veo. Ur seurt manifestadek e va vi sacha an evez war nomp. Chiwas, biskoaz ne zeuas un disterakandat eus bet an anaon vi displegadiom perag e van belezet e twesk an dud kigageskern. Jonge lara da lod emañ gruichou ar gud en don e nomp. Hervezo ne vam ket bepedet devant da ved an anaon, blam ne vam ket prest vize. Matrer ne ket tonket diom tasmanti lerioù da viken bedma. Ur vech an amzer e za tasmanchou diwar-vel a ne zistrond biskoaz. Lavaret e ve in bedig emeret en ur gumuni ezal. Ne c'heller ket gout vi gwir. Resister eo an dar an prejou etre ar humuni chou tasmanchou vize. Neus ket dim, de skoul ma lion mou ken uerzel etre zom vel ma vegret gad ar broadoù tud ki ga geskern. Seul iski sor eo an displegad en ze, ma ne zeu ket an tasmanchou a ben da ziski ar yezou, no doa ket kleet en dro deo pa vant beo. Souezuze, ie, ne ve fe chomet tasman bet eus ar prantoj ou kosa e breiz.
Biskoaz, ne meus kejet ga tasmanchou c'halian de skouer. Kalagouan. A hentado ez eus deud tasmanchou, de gemer pers en emvod meur kalagouan, kerkent a beuzet rivino kastel tremazan en da valigen. Gret emeus me nijaden a gevret gamona a yuna. Miliojo a dasmantou zo war haller, pa erump, e maino kojeal astroloj o bin da c'hortos digora dir an abaden. Glaouara, ne vern. Ne c'helket a c'horfou be a glebiet. Tasmanchou, tasmantezet. Deud mad e tremazan. A emban ur voestregernus trer war safar an engrouiz. Goulen aran digant marcheien an daoulgren mondiostu d'an tourmeur vi dibab a rouene rag vel ma ouzor ne gendal c'hoket a roue morvan gad ar vicher. Digas a reom da jonj d'or hello, war l'air an emvod meur, a reo deus kaet o maro war an en dangerus lakado anno vi kaout an notre de zistrei war l'air o gwalzarvout vi lavarout d'an dut ki gageskern a dremen enno e lakom o buez en arvar. Brezon egerien ar gren amzer zo o tabutal a zevri gare ur prantad nevesar. An ade e tisplij d'ar gossa mod a rumojoal d'or gad ar yez. Taer e war e bechou. Ne voa ket be prop, vezo, lakad ar yez de drei vel se. Gwasare sert tabuto gad ar c'hallegerien e me youn din a barz lezel ar c'hoarzad en gleuz. Un tammig pellach ez eus ur strolat tasmanchou be brezelourien pa van beo o kinveria an taolioù kur o doa sevenet e kerz o frantoj o stourm. Pa voa bet troret me fendin ga kleze ar sarrazin a lar an tasman postek, pas a un al bihan a treut war e gomz a dol trum c'hoarz en evouez charmus pontus. Pa ouez ga brezelioù ar groaz a lar hennez. Poulou trez evit c'hoarioù bugol e va tacheno emgant an dou ar zantel pa vezont kinveriet gare talbenou ar brezel braz vel iniverdin. Laket evet termen da safar a c'hoarzadenno gad ur zon irvodus taolet gant ur c'horn. Kredi a ra lid ga dibunadek brigadenno korriganet. Fiche din gado lifreou pompusa. Renkenado medaleno lufrus a bep ment ouzo bruchet. Bep a vonet glas war o fen. Bagaj ouzo nerien a ze war ol l'air. Bagad gloudet ar stangallar, kevren beret zan mark, bagad a c'hastel tasmantet a bagad bez mor. Prestek gode e teu ur strolat dans BKB da ziskouez e ampartis. Klozet ve an dibunadegou gad ini dougerien baniello ar breuriechou tasmanchou. Breuriez tasmanchou a restel savet al loar. Ini are veuzet, ini are zrouglaret. Ini are vouget, ini are dredan lahet. Ini are marvet diwar ur rego fat krampouez. Ini are skuizmaro. Dar mem eus koulz, I doa difoupet un dasmantez teur diouz ar faout ledan digoret gad un dizahaden en tourmeur. Vid kana, gad imouez opera, ar zon be dibabet vid digoradir en vod kalagouan ar blamman. Pa vant beo. Pa nij kuit ar ganerez et te tro ur strolat tasmanchou de zifoupa diouz ar faout. Marerien an daoulgren eo, hag a zeu de reid a gled disor o breteerez. Tasmanchou, tasmantezet breiz, a huch unan aneo, un tasman mentet uel hag ezelait ker, don e vouez. Kregi ara un oad vez ne, gad ar humuniez. Dibabet an eus, evidar, an ni a vo fichet dennan ar garg uela. An ni a vo fichet enni ar garg uela, pa lavarin mat. Rag ne kemui ur roue, hag a vo en horpen, met ur rouanez. Ludue ne ker anno. En em zivoda, a ra marreien an daoulgren a diouz faout ledan an tourmeur e tifoup un dasmantez vistre tra matregern straka dek daouarn kalzik a dasmanchou. Dasmantezet
tasman chaud, et mei, skiltrimouiz. Un enor eo evidon be a laket de rouanez or humuniez. Dan a rin gant an nent digoret vidar gad a roue morvan. Ravo meulet e vurnez. Kender a la rai a reolennou koz, da dalvezout cousteau pe gusto. Difenet e voato, en em ziskouez, dira gant dut ki gageskern. Klask emel, en o flaneden, ep aotre mareien an daoulgren. Les et des viar vel just da zaran preji un vreou. Ore jo met beo, pa vin o kousket. Me de vido frealzi ep ken. Fichan se meuzen nar. Fichi den non. Pwe echuit I frezegen ez a diwar-vel tra ma atkrog ar strakadeg daouarn. Kinig edeve didu a manchou lié cert vid echui an nonsvez. Ur zonadeg an un orchestra sinfoniek, deus keviou bezian Paris, ur bal, gad al liperien loa, a neo ur strolat kanerien rock, punk. Nija denno arche dou sport, ken strivadek ar youhaden spontusa, hag ar pechroai melezour ar vue ga strolat karnet kintin. Lavare dideus ur rouanez e heller daran preji un vreou or re evit o frealzi e mezon de vona. Abawe ma zremen van e o jomet braz enon a c'hoant den ober. En em gavout a ran kablus da ve a dilezet an neo. Kiri egon do glachart a blamour d'an emzalr diskian a gavoa bemeuhini. Nous on ket pen o zo ober. Ne c'helket an tasman chou daran preji hun vreou an dud veo, hep ar galout hud ki neget gad ar boudigou a zispleg an dasmantez teo. Stalioù beajouz peredel avet dalre vize gad ar eze. Revodit goulen nemgav e kerzun an neo. Ur stal a seurt-se zo e karnak a roiouna de c'hout din. Un et pem stereden gati zo ken, e stur leor al lerioù de dasmanti. A penaos ve paet an abadenn deo, a c'houlennan pa ouzon ne vez ket gret gad ar moneiz e bet an nonz. Gad istorioù fentus, a respond an dasmantez streut, neus ijin bet gad ar boudigou vize. Me sodint koulskoude gad an istorioù a lakad neo de c'hoarzi. A seul bounera ar fent, seul bligetar e vezont. An un vre. Deude an nonz e karnak. Koumoulek eo an oabl, c'hwezara barajou ael grain etre a renkedan o pelvanno. N'en deus an ael efet bet war me c'horf. Ne glevan nemet e youhadenno. Erwan ivinek a daol ur vouestanno. Sevel a ran me daoulagat hag evel an ur voudik o nijal a hus din. Munut eston eo. Ken bin eo ma halfe gaolia war eus me biziet. Ur ze lufrus a zo en dro dei o ficha en ael, evel I chuchen o bleu a laouret. Eskel hir a moan par da reenodoz air I deus ouzi c'hain. Lirzin eo idrem glaz I daolagat bourbelek. Deuit dam heul, e mezi, a bar sanka I c'horf munut eus ur peul van ledan. Dor ur zal huel volzet eo, ur zal divent, a laouret I mogerioù lintr. Sklerigenet eo al ler, me kompren a ran ez eo ur sklerigen hud. Petra benag eo par nerz ar sklerigen ze da hini lagad an eol, ne zigas ket din an distera santat poarad ur em c'horf. Deud mad en ar stal beajouz peredel, e me ur c'han a voudigou a un vouez o nijal en dro din en ur framval. Ar vech kenta e vo dor daran preji ur speret o hunvreal, a c'houlenont? Ya, ne marvedon, a respontan. Ne c'hellor ket dibab, ar speret de zaran preji. Non eus ket ar galot, de gas ar seurt ronchou da vir. Kaset e viar, dre red, betek speret an ni a dalm e galon pe c'halon a c'hanfavidar, a zispleg ar boudigou war un ton heson. Ma dedin, e mezon, pa jonj din e vin kaset a drazur gad ar seurt lezen betek speret un eus me famil.
Buket o deus dija ar boudigou o gualennou hud war non. Badaou edon gant ur sklerigen eus a re dre lusa. Parel an gwelet adare en em gavan e kichen ur yuen dero ledan. En gravet ez eus bet ur galon e brusk teo a c'hef, ur galon treujet gant ur bir, en e c'hichen daouanno, azilis a ronan. A loubet eo an tro vardroioù gant ur vrumen c'hlas. Pa deus ar vrumen e spurmantan ur plar dian o din o kerzet. E manton eus ur hendi e stum ur skouer, un tremen bolzet enna e vi reitu de renka kiritan pors. Ur plar yaouank bi an iment eo. Neuziet brau, i friminaouet, i daoulagat c'hlas kler a ledan, damguzet gant grizennou bleu melen gwen reut. War i c'hein ur ze hirskan tro enno. War i dioujot e red da erou. Anat, war i drem emañ i speret o rouzanv ur boan vraz. Erwan, a daoul gant ur vouez raouliet pavel a c'hannon. Kerkent e te da red war mezu. Me briata a ra. Santout a ran en non ur c'hoant braz de vea a unan gati. Un nim krin di c'harout dreist pen, mez e veledon gant ar from. Piv ar c'hui, a valbouzan, e galek, kustum a zon dor gant ar yeze pen em gavan gatud dian o din. A zelis fel just? E mei e brozonek, i c'horzailen ar an em waska, an ni a zeud a vedout, bemde pe dost. Pas istron, em heun, e stal ar boudigou, e chom nebeudel fennou eus ar from mez e velus en non. Red e gortoz meur a eurvez, vi ma zafen da get. Dibo chuble, em e von a din, parfait di drem. Pa meus kontet dei a di romperez ar pezo c'hoarvet. Perak ta, a c'houle non. Ne zigorke boket ar garantez en tas manchou, a zispleg hi. Ne c'helerke be a amourous. Ne ziwan a c'hoant krin de vea un gad un al nemet e c'horfou kig a geskern. An tas manchou a c'hel heti vad da un al, heti droug da un al, be a plijet o taramp regional pe a kontrol, me ne c'helant ket be a pitil gad un an al. Kavet eve brav spontus lo deus ar c'horfou gant am gwere, me evel ma ve kaet brav taolennou istribilet ouz moger ur mirdi, pe bokejou en ul liorzh. Gwall souezus eo ar pez zo c'hoarvet ganit, e vefe saet ur sort entan en nout e kenver ur plar, hag a zo ouspenze dian o dit. Ur plar na teus ket jonj, be a en em gavet gati pa voaz beo. A biskoaz na teus kleet un tasman or c'hantzao be a zantet ur from ken mez e velus a plijus en e gorf. A c'houlennan souet o kleet kemenze. Biskoaz, a la variouna. Me matrer e c'hello tasmanchou kosor a gouizie kar, egedomp displegadit orin an darvout. Hag e pler e c'halfen a tersis ur tasmanchou, a c'houlennan. E keris, emañ ar e gossa eus bet an noz o chom, estrad ar mour, war a lavarer eme an dasmant estrut. Estrenien in de dever vi tasmanchou an douarou, ne skoulmomp ket dar an prejou ganto. Red e kaout harp morganet vi mont d'oc'her. Gret e moa naoudegez gad un an aneo pa vant bebeuzet, tan zourgi e anno. Ur morgan sich an e. Matrer e asanto, diskouez dit an nent, a gaz d'ar gio de tislonket, a goulen un emgav, vidot, gad a re a zo en ifen. Da hut. Vel kalz bretonet e va bet kontet din, mojen keris pa vant bin. Profet e va be ar gerze d'ar brintzez da hut, gad izad, a roue gralon, roue kerne e penkentar gren amzer. Ne va ket ar brintzez vi gouzan va reolennou laket de dalvez out e kemper. Di war intrudu an eskop, kaourintin. Goulen e didoa digan izad, reidei ur ger e c'halfe hi or a lezen enni, hunan.
Betek re e kare a roe hivernemeti. Techet e voa dar arpez a c'houlenehi digantañ. Ha pa koust fe ker rudin. Laket en doa sevel kerhis, eviti, war un dachen gounezet war ar mour e hars an tornaod. Gwarezet e war ger ouz a lanno ga rampar choukrin. Ur vue dirol, a divez e voe enni. Ur vue diouz doare da hut. Kastizet e voe ar brinses a ganezidi e c'heodet gade livaden, pa voa bedigoret, dorio a rampar chou d'an dour mour. Biskoaz, pa vant beo, em befe jonget e vefen bepedet d'or un dro er gerze. Ur ger a ne voa var me jonge nemet faltazi, tud an amzer goz. Stumet e an amzer d'ar skouraj glav pa eruan dir hag ar be. Ema an tarjoumour o tourt a feulz a c'herek en ur string a fru war an tornaod. Deude tanzourgid an em gav. Ur bout braz eo, kigenet e vruchet hag e ziouvrer rouz. Dean e lost pesk, glaz, e l'er an divesker. Bleu ru, hir, zo war e ben, kemesket ga tammou bejin. Ru lufrus eo ez aolagat. Pement o vous c'hoarzi ouzin, e velan ne renkenat dent, gwent, lem, e zioujot ledan zo beba vrenk en o c'heiz. Ma fedi a ra de neuial war iler e gwelet ar mour. Heuliedom, war un nanter eus an nent, gad ur strolat delfinet. Ur vech an amzer e lakom klodadou pesket da derc'hout. Nom kepel o tizout keris, ken prim e neuil ar morgan. Ur geodet vraz, kwedi ramparchou en o fouleo, gad ur palez a laouret meurdezus en i c'heiz. Un engrouiz zo e rouedat luziet kenan ar strejou striz. Souezet on o velet tasmanchou deo ur stumbugel pe ur stum krenard. Nemeus gwelet tasman bet eus ar seurtouze war an douar. Ma lezel a ra, tanzourgi, e kreiz ur blasen bavezet, bevenet ga ti er loc'hus. Tasmanchou zo ton a govon war ni, souchet o fen, vel pa vefen zammet gad ar vez. Ur val i ledan a gas betek ar palez, stalioù goulo a beptu dei. Ur renkenat morganezet zo oc'hor gward war drejou ar palez, son o diouvron noaz, taer o selou, beba dridan aour en o dorn skilfek hir. Lezet on de dremen. Roet voa bet ar c'hout deo, e vant de vont. Ur zal gel c'hiek, uel volzet, a zo en tuel d'an nor, kizel a durioù liez seurt ouz imogerioù. Ur tron, per lezet, liez liou, zo e c'heiz. Un dasmantez, mistri c'horf a zet war nan. Ur strolat tasmanchou, a zezet vel kemenerien rak en ebdei, disket o daoulagat. Da hut eo ar vaouez, mer a roue gralon. Ur vaouez e te anat en i sellou bervant, ne ket un ez d'orgati. Un a blij dei laka da real da blega, dirazi. Maz ur deud de c'houlenn ganom perag nor kebe pedet devon e bet an anaon ne c'helim ket respondar. E mei gad ur voez charmus en ur brezon e koz star de gompren. Biskoaz ne be pedet an dister a anezat eus me c'heodet devon kuit. Regrin eo me levez on hud war me suji divize, a drazur. Non ket deud vize, a lavarandei, me vi goud a galout a ra boket ar garante, digeri e kreiz un tasman e kinvernal. Boket ar garante, a estlam ar brinses war l'er sklokal da c'hoarzi tra ma chom parfet eston dremant tasmanchou a zet vel kemenerien dirazi. Nous on ket petae, karou denal, tamm bet, me faour kesteuz. Pa vant beo e tiba ben ur goaz bemde, vitremen an noz gantañ em falez, a di c'houzouga a raenna bevech euro gruzel an de. Dipit edon, ga disorme beaj dindan ar mour a skei a ran war du an douar. Ne manket an diou dasmantez er ger. Pedet din bet ga mignonezet de c'hoai a c'hartou estrad ur vatimant pinset. Didrouz e oan ti.
kol a ran kalon a kregi ran de vala jonjou du. Nezo an ket a ben de ziverka, skeudenn ar vele ganes kevrin uze, diouz meus peret. Red vodin, kusto pe gusto, gout pioe, a klas kompren vel se, perag eva be enon ur from a ne c'helkese vel sanset e korfen tasman. An abadenn hastel. Pe var miso, an maro. Goulennet ez eus bet diganin, mont da virdi Kastelbrest. En ur zal hag a c'heller ar vesti enni ouz ur renkenat deloennou braz kizelet gadif kole. Titour et dresse son be diwar o fen euro gant abadenn. Gad un tasman ambroger hag a lavar war un ton skuiz a va bet o cizeller. Gantan ur galek hag a den da inikebek. Bebla eve pedet are neve marvet den em vo da enno. Vi displega deo dre ar munut peta eo bet an nons. Un tregont benag emom zal. De eus un eus mareien an dolgren d'or ur brezeg en diom. Un tasman kofeke, dan ur baro plansonet hag a zisken beteg evruchet. Klozara e brezegen hir spontus ga rol ond leo e kumuniez breiz bed an nons. Hag a rabat dreistol en em ziskwez dir hag a reveo, emezan ga de voez don. A pa vefe vi kasanei ga reoutrez whisket de gant ver Halloween. Pas a kuit ar marek e jomom ur penat de varvaliat ken etrezom vid ar anaoudegez, an eil ga de gile pe ga di ben. Bode de zeus un dek a das manchou en dro d'un dredasen, trez un desket braz war idrem. Hiu an de ne kretke da yaouankichou beo ez eus tas manchou en dro deo, e mei war don ur gele nerez or hentel. Neo an tas manchou vito ne me frouez ar faltazi. Danve de sevel filmous panta. Ne va ket gwir gwechal goz. Kontet zeus bedin gant me mam goz. Ur gwalzar vout, c'hoar vet gadi mam goz dei. Da la varede me mam you. Ouspen kan an terkan lasso e plougonven. Edo me mam you o jomen un ti dianket war mez. Revoa bedei kerzet diganvez gad an nent beteg ar vor. Vi mont da oferen ar pelgent pa ne va ket digwaz vi dor an distera kamet. Dalchet ma voa war e vele gad ur c'hlanvet. Vi tizout dor an ilis e ranket d'ar marzei treuji ar veret. Antronons e va bet toulet ur bez, vi douara ur pareziat. Ne veze ket esklerigenet ar bourioù ga l'eternioustret vel brem. Ne va kleuz ur bet ga me mamioù ken nebeut vi sklerigena hent etre ar bechou. Ne velasket an toul dirazi a kwea a reas enna. Kaer i doa lammat, kaer i vina, ne zo ket a ben da grapat war ar veven brielek. E vel just e voe klet i hopadennou gad un darn eus an ilizat tut, me kristen bet na gredas don da veti. Spontet ma war eze gad ar garmadennou a dregerne e tañvalijen ar veret. Kerkent a klozet an ofern e terraskuit ar fidelet dre un nor a na skoeke war a ler a zeue ar riadennou diotan. Krog e oa me faourkez mam you da falgaloni. Drejans e klevas ar sakrist e l'invadennou pa zeuas de brenat dorioù an ilis. Goude moustra an naon a zavennan e tostas goustadik. Pan evetan e vije bet tonket ar vaouez de dremen nozvez an nedelek en toulze. Amzer d'ar sakrist mont da gerhat ur gorden a sachet e voehi mez anean. Di war neu e paouezas me mamioù da gredi e c'helle ar evaro distrei war an douar rag chomet ber e oa ar plar veo a va anei d'ar marze da zalia mez eus ar poul beze. Merzout a ran ez eus e touez i jilaouerien un tasman an eke dion o din, un postek a javedek. Moran ar bihan eo, anean ur po deus an riwal. Ur mab labourerien douar e, vel don, a bet er mem eus kolioù a me, beteg ar vachelouriez. Moran!
a huchan en ur skei war du. Losket teus de vram divea, te ie. Erwan, me hamalat koz e mezan. Kuire, vel ma veles, trist eo. Var me gwal eo, c'hoarved eo kers me vakans ou gwan, diouz un zo, e doan de skia, dig un vez mez eus an tacheno aotret, a sebeliet van bet gad un diruliad Matrer e c'heli me harpa, a la varandin war l'air konta damzro darvout me maro. Ar brut toa de va ur mecheter difaezus. A dalret pe fe jonjez ur veleganez ave fe azilis hanno, e touesk ar mechet pe den ur skol diouyezek semblez gagnam? Ne moa gred a naoudegez ga meleganez bet, hag a zo azilis hanno pa van skol. A respont an din. Vid gwir ne anve an nemet ur veleganez, hag a zo azilis hanno. Ur vrezon egerez, ke noa diom, me ne va kebet me skolioù a ni. Oton eus nanet eva. Ne moa ket klasket konta flourennik dei. Peta benag, ez eo kwan. Dous hamalad labour din eo. Hag c'henez o techet de gemer gwarizi, gant an dister atra. Ne ket ar podze vi be a mestre war enervenno. Tambet, mel ar dit. Ne c'hellin ket toulot koz, gadi zos, emna sket fe an disfi kerkent en ez aolagat. Trimisso e de tar plarze de jom e Brest. Trimisso e mezon, ne c'hell be an ni e man o klas gwar iler. Mar oan pa va eruet an ni teus meneget c'harnat. Peur oa be falchet de vuez dit. Dan nantek a vizere. Iskize, ne voa ket be embanet da obidou gelaouen. Len a raiz piz pajen ar e varo bemde? Ne raen ket. Me mamra. Ar bajen ne meti, lenet gati gelaouen eo zo kin. Rai a rai de rout din, solvech ma kave enni an o eus an dud an vet ganin. A goud a ouie, e voaz ur hamalat bras din, pa va mer skol. Mestre ar fizik. Diloar eo an nons. Dispareo ved aoza abadenno, din dan bolz ar steret, pel diouz al lerioù an ezet. Pedet on beg a Mona a Yona de gemer pers en ur staj ki niget war menez Mikiel, e kichen ar chapelik, vi diski paz an dans bekabe. Emañ Stalizidor, mestre ar fizik, ne pel ar hen, eme un eus ar stajidi pa gloz an daouzoner o zon diweza. Skoliat e vefe bet a varzin ar strobineller vez ar mod. Plijet e veato o tiskwez e an partiz. Diom de renta ur gwelet din, peul zo non ket bet. Pas on broudet gad ar c'hont de roud war bezer fizik e o barek an tasman meneget e a santan d'ar c'hinnig. Emañ Stalizidor en ur zal d'an zouar be kleuchet ouzpen daouvil vloaso ga galianet vi bernia pourvechou greun a jomet dianno d'an arkeologourien. Ur renkenad chaoudouronad o aran zo enni, laket de doma war un tan keunet douar. Un tasman mented uel eo Isidor. Krom hag hir e fri. Dean ur baros tank hag a zisken betege zaoulin. Nag a dud, a estlam 1, a levenez o skedi en e zaoulagat skler. Pa zeu an nugen da dasman choutre en e zal. Morvad ne war ket an ol a c'hannar petamon o farda am, e mezan war un ton kentelius. Laket emeus un dien hud da virvi chaoudoron nouman. Un died hud e oan e de gerhat, ne so, e gourmarat boudigou quadbrekilien, pa voa deut mare d'ar ga distol ganto. Un eus ar vella eo. Klaskaran at kroui ar zantado ur boa kolet, pa va be falret ur buez diom. Peser santat o peferroan de gaout a dare. Gwal ver e vo an efet, me pli jusken an koulskoude. Blaz saourus ur gran poen edu ginou, e me vona entanet gad ar c'hinnig. Treiara Isidor kein diom, vid dastum un doazen ruluchek, lufrus,
gad gloge aour e bars eus ar pojou pri renket war an estagerennou a hed ar speurzouar. Palaka ar glogeat de zisken en chaudouron et te diotan kerkent voged en velen fulenus. Selit, tanvait. Alar Isidor neud avona. Ne viorke dipitet. Revir eo, pegen sauruse, lipe bau eo, a eslam an dasmant esteo pi de sanket ifen vogeden. Par eo ar blaz da inik rampouez edu me mam goz, a koulskoude ne voa ket gwez den bet d'orvelti en ifares. A gwest vefer de lakat de zevel en c'horf tasman from ar garantez vero, a haltud ki ga geskern kaout an eil vid e gile, a c'houlenan ga mestr ar fizik. From ar garante vero. A daol an tasman barvek gad ur zeblan heuget. A rabat klask, kaout an nevele pran, ar mod anvet ne metan, de gaout ar seurt santadur e o teurel ur galon o talmi, en died ud. Da la rede digeri bruchet un den veo. Un torfet e vefe. Drejans ne c'hellom ket steki, ouz boudou ki ga geskern, lonet koulz a tut, eb gouzanv poahadennou kalz poaniusor, ged ar redigaset gad ar sklerigen. A pa vefe dre anterouriez ur banvek, vel ur leze pe ur bolet tenet gad ur fusul. Vel just ne bat ket tasmanchou zo gad ar c'hoant ur ostal do drouk lac'herien da skouer. A ge klaskont tut a mevelien et touesk ar reveu vi sevenio vengeance. Ke ru e kous deo melardar. Tapet e vezont kerken ga koriganet. Kriz a didruez e oa hastiz gouze. Meur a hini a ranko jom chadenet, kanvejou pad, estrad un toul dizonj eus kastel Brest, vi be a kredet kas ar seurt menat da vir. Kalz krisar e vefe be a chadenet en un toul bar sklerigenet, e me un eus ar veladenerien. Guire e vefe digaset poanioù dirhouz an vadus velze, a lavar Isidor. Me war l'er ne beut mis vechou ez a fe korf a rondaonat laket de boara da azen hag e halfet terrout kuit e fin ar gont. Amzer en defe gouze da repui en l'er diz ar amprejet vel Antarctica pe al loar. Lavaret ve ez eus kalz tasmanchou muntrerien war der o kuzat war blanet en veurs zo ken. Meleganez an unvre. Beuz ede breizizel e lanvat gruez un an divane. Vel ar yenigen an ael hag ar glav eo diefet an tom der war me c'horf damdreuz velus. Neus nemet ar sklerigen hag a laka ur zantad de zevel ennan, ur zantad poaradur start de rouzanv. Pas eo deut perenet an ti da dremen o vakansou ennan, on eus ranket diloja, me diou gomperez a me. Kinigez eus bediom ur randi da dasmanti e Brest. Ur randi vraz eo, I frenestrou ledanna troet war zu a lenvor. Ur moraer war eleve o ar peren. Kinklet en deus e lojeiz ga traoù be prenet gantan e kerz e veajo war ol morioù ar bed. Kan a vazioù eus Vietnam a masklou afrikan zo ouz meur a voger. Porcelennou koz eus Japan a golifantet quad e bena zo war ar pechou ar ebeuri lakenet. Laket ebe taolik quad gwerniset ar salons e kreiz ur rochen tigre a stenet war ar planchot gwerelet. Ur uen lignez zo belivet war voger ar zaldibi kantajou a an oioù enne. En oz ouesk re no blansou a tud vrudet. Un officer eus ar morlu e voa bet an ozar a drazur. Istribilet en deus e sabriner ouz ar voger a us de vele, a sterniet en deus e renkenat medalennou etrezo. Pe a dra zo de len an dize. Ar melioù leorioù zo a hed mogerioù an trepas. Eno leorioù a livel e negel uel kenan,
laket varvel war estagerenno adrin d'orioù gwerenet. Le orioù disanvel, o live zo berenket en tiret enovat. Le orioù ban outreset, romanchou aventure vikrenardet, romanchou dour rose. Estregen me diou gomper same zo be kaset de dasmanti arrandize. Dibabe de bedie e vet un tasman bruché dek gouzo get ber. Bet voa bet officer e morlu a roue lois c'hwezek a dibenet e voa bet ekerz an dispar braz. Gwellac'h e war je gad an tasman chou gwechal goz e mezan. Gwal striset e bet an takadou de dasmanti pa voa bet digaset an tredan e pepker chiwas. Estregedom zo bet lake diez gaz klerigen ar lezourioù. Drastus e veille en effet war buez kal seurtou lonet, war seurtou pesket sterioù zo kin. E michans ne badoket a gelot a rem a dare strani dre ar strejou. Ne baouesket da randoni, di war ben plijadurioù kolet an amzer goz, hag evit terrout diotan e tivizan mont de gantre a l'ermez. C'hoadig zo, nepel a hen a bez e c'hellont strani en nan eb gouzan sklerige grain a l'eternioù stred. Plije se ve pour men diouz noz en l'ervelse, chomet gwe daoust ma ze tostre diouz ar ger vraz. Bez e c'heller ar vesti en danvaligen ouz lern o logota, euruchinet o vont neus an neilbot struez de gile, eskel grochen o fubua hag ur vech an amzer, ouz ur broch o tifopa diouz e zoaren. Emaon o vont gad ur venogen striz pas eo sachet me evez gad ur uendero ledan. Un vel poch eo ouz an ini em oa gwelet e unvre ar plardi anno pa vant bet e stalbeajoù speredel ar boudigou. Pa dost an outi e c'hallan kompren eo deud ar voul ganin matreze. En gravet e bet en i brusk ie ar galon treujet gad ur bir, hag an daou anno, azilis a ronan. Kenderel a ran gad ar venogen viz kei war du un takad an eet. Kavout a ran e pen an ent a hendi e stumeur skouer em boa gwelet en unvre. Hendi a bevarestag eo. Dislivet par amant e vogerioù gad an amzer. Chomaran er penat e skeut tañval zar ur uen, branket igel, da sellet ouz ar hendi. Sklerigenet ez eus bet un antre. Spurmanti a ran plar, o tont mez. Ar vele ganez, em oa da ran prejet i speret en i c'housk eo. Paket mistre eo en ur zever skan, ur zarler gati a dreuzkoaz. Blons ede, lagad dei a gement o wela dourek. Kerkend a gigwelet ez av enon a dare a c'hoant krin, de vea a heun gati. Ur c'hoant a non ket vid moustra, un distera. Mon a rakuit da red dre an tremen bolzet. Klaskaran hi heulia. Pemont c'hor gar e sklerigen a l'eternioù stred e rankant spluja din dan an douar a lakad me fen de zifoupa diouz an ter du. Ur vech an amzer vi gwelet gant peseur hent mon. Pa ouez ara ar veleganez da redek pa eru en ur stred bevenet ga tier un oalet, diouz giz ar blavechou triugen. Tier stok an eil ouz e gile, d'amblen o zoen zinc hag o liorzik dirazo. Pas eo chomet ar plariaouan kaza dirag un aneo eten i felgomzer eus iz ar ler. Isabel! E mei gad i mouez raouliet plijus da glevet, war l'er steki i benvek ouz i jod. Azilis eo, hag elo da ri rei bod din fenons, at kroget en deus ronan deus keig an nin. Prestig goude ez eo digoret d'ar an ti emañ ar veleganez dirazan. Don ara ur vaouez du war vel, ur ze gamzeiz glaz war i c'hein. At kroget en deus da splonsa, me forkez plar e mer vaouez. Anad ar fulor en i mouez kiltr. Ne gompren an ket, penoz e c'hellez chom gad ur gwaz feuls. Deiz pe zeiz e vilachet gantan. Ar spontaden.
Trei a distreiara, jonjou fen. Comprenet meus emañ asilis o vevag ad ur gwaz feuls, ur gwaz a ne zouch ket outi. Gouda ouzon, non ket aotret ga lezen bet an noz da emel en iflaneden. Di difen a hennep feulster e gile. Regrin eo koulskoude nerz an nim a ze ennon da nijal war e jikor. Gredebe me jonj ganin. Gwarezi a rin meleganez me halon, kousto pe gusto. Nemeus ket kaozet, diarben an darvout ga me diou gomperez. Gouda ouzon e rafent o seiz gwella vi mirout ouzin da glask seveni me menat. Pas on distrot, diouz an noz, dirager an ezler, e verzan ne ket esklerigenet prenestrou un eus a randio. Mon a ran enni. A randi roulo eo. Teuret ar voketen betek an neuden. Dislivet a roget ar paper ouz ar moger yo enni. Gortoz a ran anternons, vi tremen eus an neil randi di ben a ben gout pe hini eo lojeiz asilis. En estaj uella emañ. Randi modern an arrebeuri enni eo, gad ur gegin a veet ur skram skinwell ledan salons, ur gibel gelriek don zaldour, enni ur mekanik d'or klogorenno. O kousketman ar veleganez e kichen igwaz, un duart postek kenwad dei. Poltred a c'houplat zo istribilet ouz ar voger. Kazel a kazel int, dirag ur mour diroufen, beba vous c'hoarz laouen war o muzello. Diwar neu e jomant da dremen me nozvechou handi roulo, da c'hortoz a c'houls devon war jikour ar plaria-wank. En dek vet nozvez eo et huchadennou ur vaouez eus ilojeiz. Kerkent e treujon ar planchodou, vi mont de guzat e tein valigen an armel monsonet e moger i regin. Teurel a ran ur zel prim zal hag evel an asilis, o tifronka, tomlodet en ur horn. Panout ket vi kompren gant an taoulioù dorn e rin gant me gouris. A lavar an duard en trepas, fulor en nan. Emañ o skei war du ar gambr. Espurmant an aran, gouze o tena ur gouris ledan e l'air du eus tiret en igel an armel. Gouda ouzon e plerman disreder an tredan. En ur vouestik ouz ar vogerman e kichen d'or al lojeiz. Disket na ran an dornel war nan vi laha an ol rouleier. A loubet eo a randi kerkent gad an din valigen. Petat eus gret a dare. A daol ar gwaz en ur zon a zastorn en trepas. Neket e ruet er gegin pen em ziskwezan adol trum dirazan. Leuskel a ran ar yourhaden spouron nusa a c'hell an nor en ur heja me diouvrer. Diskalfet a pleget me biziet ganin evel pa vefen o klask pak a krog ennan. Anad et te kerkent en effet doar izrem, dispourbellet eo ez aolagat gad ar spouron. Ken braz eo e gorfat spon ma staout en evrago. Pa gomprenan eo deut brao ganin ne glaskoket hennez rei festarvaz da asilisken e sachan meus kaso. A boan emeus difoupet diouz stwenzinc a hendi me o seizet me c'horf. Vel pa vefe bez kornet, adol trum. Grond edon, prestik goude, gad ur vandenat koriganet hag a vuk o selou kounaret war non. A lezvarn. En ul ler enk a mouest emaon, ep prenest na dor. Chaden o teu zo en drod am c'horf, ne c'helanket en em zizo berdioto. Chaden o hud goveliet ga koriganet int, ijinet e vi kabestra tasmanchou kastizet. Korfou eskern zo war al leur, morvad re tud bebarret en toul dizonjetman kant vejozo. Daoust ma komprenan e vin barnet vid ar pez em oagret en ostremen ne meus keuz bet. Red ebet din, mon war jikour asilis, kousto pe gusto. Red voa din rei degile ar gentel a virfe outan da noazot outi di war neuze. Di fou pa ara un tasman postek
diouz ar volsvein. Deudet am c'herchat. Gout a war ar frazen hud dam dichadenna. Red ebe dichadennet vi gelot treuji ar mogerio. Kasedon gantan d'ur zal ledan, e prenestr nador ie, kolonennou grunvein o tougen ilein. Goulennet eve diganin klucha ragenep d'un dol hir e quad gwerniset hag a zo azet en tu al dei un dek a dasmanchou parfait o drem a drandeo ur renkenat korriganet beba lifredu war o c'hein. Goudarit perag ur bekaset betegal lezvarn, a roulen unan en neo un tasmantalek deon ur frimoucha goulo prez de skriva gad ur stilo pluen en ur haier teo digoret war an daol. Ya, emezon. Vi bea kredet mon war chikour ar plar eo diwannet e non boket ar garante en ir hanver. Souede ar strolat barnerien o kleout kemenze. Don ar adeo beba vod spern e kreiz o zal. En em roulen arion morvad a nemon ket o c'hoarzi gwap outo. Ne c'hellit ket en em zifen ga seurt konchenou, diskion, a daol ur barneral un tasman javedek kleuz e zioù jod ful or ennan. Konta a randeo diouz un doare resis penoz e deuter zantat dirortos em c'horf tasman. Me en klask vi kompren perag e voa deut un evelep from e non a penoz evan be broudet gad un ners diabars na c'hellen ket moustra, devon war jikour ar plarze e van be kaset bete ki speret en i hosk ga hudouriez boudigou stal beaj karnak. Dizan me don o kompren ne ket bet diefet me displegaden war ne. En em lakad er eon de guzulia, ed igel kenan o mouechou. Ezom vo eus ali un arbenigour, a lavardin an tasmantale gouze. Mon ara un eus ar varnerien diwar-vel, en ur zanka e gorf dam dreus velus el lai. Distraiara, prestik goude, gad un dasmanteskul, dei ur mod teneraus da seletouz ar real. Setu Carolina Penober, eme an tasmantalek. Diskonterez veur bet an nons e breizigel. Goulennet e vediganen at kregi gant me displegaden dirazi. Ma jilaou a ra hi gad ar brasa aket. Peta eo o jonj, a roulen a un voez ar varnerien gati pa meus e chuet de gojeal. Kendrec'hus eo, en an za waran, peta benag ez eo gwalzouezus e mei. Me red vodin or an en klask, a barz rei me ali war ar guden. Mon ara diwar-vel a distraiara un ur vez war l'er. Ur zeblan laouen war idrem jodek. Lezet e vor devon, e mei din, ur mous c'hoarz ledan war i muzel louteo. Red vodar, kerkent, kemer pen an lent resis a c'houlenin diganor mont gantan. Chans vad a het an dar. Asilis. Klandiourez eo asilis du Val de Saint-Clair e hospital ar gazekwen e Brest. En darvout eus ar iskisa a zo c'hoarvet en ostremen. Abaoe e donedigez e Brest emañ asilis o veva gad ur pod eus ar vro, Ronan Maout e anno. Red eve feskriva e voa ar plariaouank o veva gantan kentar. Rag henez zo paouez mont kuit, diouz o lojeiz adol trum. Peget ar spon ennan, ur spon a neket asilis vi kompren an abek anean. Kalz a joa, o doa bet an daouzen yaouank pa vant kroget de vev assemblez. Bun, chiwaz, e tiskouezaz ar pod eva un ber e votou. Ingal e veze gad aon ez a fe asilis gad un al. Un den e garat, e oad an ordinal, 40 oken, me mon ara e fulor pa drenke e galon gad ar warizi, a meur a vech en doa kredet skei gati. Gad un eus ar barajou koun ar ze e va pa voa terret kuit. Edem gavout ara ar glandiourez yaouank gadi mignonez Isabel e kafedi an hospital pa ze koulz er he an diskuiza. Medicinez
eo Isabel. Ur vaouez renidik eus Martinik eo, deude da labouret war I Micher e Brest, dimet me hi gade nis officer eus ar morlu. Memes karter a gazilis emañ ar c'houplad o jom. E de kuit ronan, e kreiz an nonz, e mer glandur eus yaouank, di mignonez en ur azeza ouz an daol, rag en ebdei, ur verenat kafe o tivogedi en I darn. Gwala ze, eme I ben. Vel se, ne vi ket mu blonz et gantan. Bis koaz ne vefen jomet keidal gad ur seurt den. Ne gompren ket peta zo c'hoarvet, a zisplegazilis. Ede oa e fullor war l'er an darvout dister. Rebechet en oa din distre reziveat eus an ospital. Gred en doa ur c'haouiad e souzin, pe moa lavaret din evan be gad ur vignonez en ur staldiliat estretiam dre mi doa hounez im eus meali vid dibabize euret. Kredet en doa ur vechadare ban a e zorn war non. Edo gad ar jonj rei ur roustot drus ordin pa va bet un trortredan. Amzer moa be da vele des rem a bars ma sajfe eskasou. Amzer moa be da vele des rem a bars ma zarfe eskasou. Gwisket e oa ga liou ar maro. Peta ar I brem a c'houlenn ar vedicinez. Nous on ket, a respond Azilis gad ur zeblan dik alon ne ket. Morvad, ne mo ket a war eus me gopr vi kenderhal de beia me heun feur ma randi. A kleteus a c'hello, di ar ben erwan? Erwan I vinek? A c'houlenn Azilis I c'horzalien ar en emwaska. Ya, eme ar vedicinez. Souet a nei pen deus merz et fromad en drum ar glandiorez. Divizet zeus bet diluga ar mekaniko. Me perak ta? A daol ar plariaouank uel an dourgati. Beo eo e gorf, me maro eo e empen vel ma ouzez. Morvad e vo tenet dioutan organo de imboudi e korfoual, vel ar galon hag al lounezi. A peta eo jonge dud, doan e dint vel just, me a santi a reont d'an diviz. Pem miso emañ o ma ben ospital a kollet o deus ar spi de velet o tihuni. Ur gojeadenn hir emañ beganto dichul paset. Kontet o doa din buez erwan. Don e zonet e oa hervezo vi kaout an amzer da zon a zoare. Ur menegmad a vaet gantan pen doa tremenet e vachel ouriez diou aoutregez en doa tapet, gouze ar skolveur. Un war soznek, iben war brezonek. Hag edo gad ar jonj mont peller war ar studi. Goud a ouie or brao ga pideriez, ur veaj hir en doa gredre ar bed vid en em varek a war no. Pa dedi doa ous pen bla. Be voa bet en Australia a treujet en doa Amerika ar zu. Plijout a raedin skriva ie. Laket en doa da emban daou roman a go doa gret bers. Un tre de roman a va gantan war stern pa va be falchet e vuedin war an nent. O pa oez lida en deiabla ga mignonet e kraun a va pa war c'hoarvet ar gwalzarvout. Kredet en doa blenia hag un a bafet gant bouesson. A dizi mei e oa? Un dous en doa bet, plaso, ervezet dud, un alamanez eus pomerania hornog, me torret va bet o da rampred pa ne plije ket ar vuez e breizi gel d'ar plar. Gredo doa anaoudegez an eil gade gile e kerzh vakansou an e Korsika en un dachen gampin e pel diouz Aleria. Pegen triste, eme Azilis en ur sevel diwari hadar. Ur paout brao vel tan, falchet de vuez d'un ken yaouank. Bezemañ ar glandiorez yaouank o vant gant an trepas, agaz de vureo e servij, pa zav, c'hoant enni, or nean er gambr emañ gwele erwan enni. Douaniet e be, gad a c'hello emañ o paouez klevet digant Isabel. En em domet e va, ouz ar c'hlanvour-se hag a va be lavaret dei e voa diel tro e goma. Ur c'hlanvour a veze hi karget a liez d'or war e dro. Koulskode ne en doa ket anvet a nean dihun biskoaz. Stad truez uze e va pa va deud Azilis de ve a glandiorez en ospital ar gaz e kwen. Tostad ara ar plar yaouank ouz ar c'horf difiv a stenet war ar gwele.
Mekanikou, a zo Fraonval en egichen, mekanikou de zerelbeu e gorf, mekanikou hag a vo diluget dizale, hag azelis de flora dre anien, gedi dan, grochen brech treut ar podiaouank. Ken a vo ar bedal erwan e mei, a bar streikein vi mont kuit, da erou o tisken war idiojot. Emañ o paouez tizout d'or ar gambr pa a gleven trouz di c'hortoz gad eus ar mekanikou. Teur a lara ur zel kerken war nan hag evel le linen uen o wageni war skram un urzhiater. Ad kroget en deus empen ar lanvour da labouret adol trum. Distreiara ar glandurez war e du. I c'halon o taboulina en e bruchet, a chomara skodeget gad ar pez a velneur. Digor braz eo daoulagad e c'hoant a meneg ur mousc'hoarz zo war e vuzello. Az ilis, a valbous ar lanvour, prestig goude.